God, shower your blessings. I want this money. Able God. Hey, Mary, yeah, well, jàre, kí ló ṣe ẹ́? Eh, Tọ́pẹ́ Àlàbí. Able God, I just this your voice now. Wow. Eh? Uncle Angel. It's called Archangel. Ah, we don hear. You Archangel. So now why you come dey sing able God, able God? Without your voice, wey be like mosquito wey dey labor room. Wetin dey do you sef? Eh? Na for you o. What's all this for now? Na all this for is because say I dey toast you, you no dey gree. You no good. You no good. If you fine pass like this, war go dey. We no go even fit talk to you for this compound. Wetin dey do you? I no be say na only you be the fine girl wey dey this compound. Na because say you just, you know, you get that. Oh yeah. What do you want? See. Wetin dey do you now? Na just small. Make we just ponyoyo. What is that? You no know ponyoyo? Ah, you no know when dem say make person ponyoyo? When dem say person ponyoyo, e be like say make you do after the do the do. Oh yeah. Go inside. Make you run go do am. Eh, make we dey go. Wait, come. You mean am? Come, let's go. Make you go. Yeah. Come. Open it. Go inside. Make I go inside first. You go like bad thing. Make I. Ah, Oga, you dey around. Hey, see as God dey work. I no, you see, I no even know say you dey around. Say I go come dey ask her whether I wan ask whether una get iron. Because I wan iron my clothes. We dey go one party tomorrow, so na I come say make I ask her. Because NEPA cut our light, so I come know say na dey on generator. Whether if I come here, whether I fit iron am. So which light you wan use iron for house? Okay, shey for house. The light I want that, no, I say iron. Like, no be light. Like iron, na I wan take iron the light. Iron the cloth. Oya, come make I carry the iron. Eh? Come make it. Yeah!